Dhalai Zonal Office JDU present o chwng meeting khaikha, chini Honorable CM bo tongo, Panchayat Secretary, chini sub GD rokno chwng invite khaikha meeting o tongmani bagwi. Baksa phaikha, baksa phailiya. Chwng Ganganagar and Gandachara sub zone ni under je tongnai chwng borokno invite khaikha. Space ni issue ni bagwi chwng next time chwng invite khainai o Dhalai zone ni under tongnai. Tei bo aroni village secretary, aroni sub GD rokno chwng invite khainai. Main wngkha khe tabuk chini je village level o je issue samung tanglai maya wng tongkha, chwngbo chini je 1985 166 chini aro je rules tongmani, abono follow khaino chwng notice rijak monitoring committee khai chini village level o function wngmani bagwi, kaham khe samung khlai manmani bagwi. But a jaga tabuk kisa dispute wng tongkha, chwng je notice rwmani, a notice no state government bo kaisa abo illegal notice rwkha. Ang kwchangma je chini innocent para je tongnai borok rok, borok no tabuk somoi samung tongkha. Samung tanglaimani kaham khe borok samung mani ang tongkha, beneficiary selection khai thangthani. Panchayat secretary bo haino hai bo, omo haino problem face khai tongkha. Samung tangmani thangthani. Kwbangma chini to village level o kwbangma sal agi jora romwi tabuk jora twi. Naina khe chini joto jaga no twi, joto area no lama. Obono chwng chaitoknai chini ADC government ni wngwi chwng as soon as possible jeswk mansa chwng daktwi no a issue rokno chwng resolve khainani bagwi chwng state government ni thani bo chwng taibo je nangmani kwbang fund rok chwng taibo sanlaimano. Definitely samung thangthani to fund rok nangmano. Tai Corona je tabuk chini Dhalai district o special khe Gandachara, special khe chini Boisabari a jaga rok to chwng tabuk state naharjak SDM rok bai kok salai chwng meeting rok bo khai tongo. Chini oro committee rok bo khai tongo. SDM rok nagwi state ni hoite bo initiative lajak chwng borok participate khai tongo. Chini tabuk chwng je public representative tongnai chini bisingtwi bo chwng awareness, main khe awareness nango chini borok rokni bisingo. Tangwi tabuk chini borok bising rumor choli tongo, injection nakha khe abo thwi, injection nakha khe lomo, omo hai rok wng tongo hinwi. Abo kaisa rumor, abono chini borok ni mentality ni abono chwng change khai rwna nangnai. Abo bagwi chwng chini bisingtwi step najak, chini je public representative tongnai rok awareness khlaina bagwi. Tabuk injection, vaccine rwna choli tongo. Abo 100% success khe rwmani bagwi chini bising awareness tabuk tongna nangnai. Para rok to chini main problem wngkha chini borok ni bisingo corona virus hinwi kwrwi omo hai rok. Abo hai corona tongo. Chini borok je para o tongo jotono ang koinai okra rokno corona vaccine nanani bagwi. Chwng corona vaccine nakha hinkhe abo corona wngya omo hai kok ya, corona wngo. Haiphano kisa le chini oro immunity jephuru chwng strong wng thanai, chwng bithi rwchap phano chwng daktino hamnai omo hai. Tai Sikaribari je health center tongnai chwng naidi tabuk chini oro tongmani Khumulwngo Kherengbar. Aro chwng already chwng development samung chwng chini borokni luku hamkraini bagwi chwng samung chwng suru khai rwkha aro tabuk kwbangma no chwng step najak, norok bo joto sai mankha, norok nugwi bo tongkhana, chini Kherengbar o chwng borok hai tabuk step nai rwkha. Chini chwng bo try khainai bwskango number one hospital o chwng swnamwi de manna omo hai. Chini bwswk chaitokmung tongo, hwnkhe chwng tabuk je Sikaribari oro bo chwng tei tei step najaknai chini health tongo EM chini sir Omor Koloi. Chwng achuklai chwng salaino chwng joto area chini tong, chwng joto jagano chwng initiative.